Leshele 64, akütsü lo tsa, shokha kulupu kighini. Niye shilu küsalo ani, O Alhou, ikighini ini tsülo. Ighimi msa anike iküxü xalu tsülo. Kighi kilami no kuchughupe akeu lono ishokha lulo. Alhoksami no anguka vesü keu lono ixa lulo. Panongu no azüda kihi toi, pano mili chighi, eno apiji toi, aiküsa tsa pesü imiji ke. Panongu ye akukujo kaha keu tsa pesü, papa shi cheha cheni. Panongu no ichi ighi keu kaha no, timi kivimi kütsa veni ke miji acheni. Panongu no alhoksa kuchughu keu lo, lakhi no lakhi shikumto kile cheni. Panongu no aliche khile shipe khini keno, kughu cheni. Khunomu tipaqo ithuluni chemoe ipi panongu no picheni. Panongu no alhoksa kughu phe püzü ishi picheni. Ningu no pithi kile nikeu mukhu aghile kutope ani. Timi mlo eno timi kükümsü ye kutho küzü ke. Ikemu Alhou no pa piji tipanoqo lau kapuu cheni. Eno tipanoqo ye züle no izave cheni. Atsa hu kithipu ghenguno Alhou no panoqo kütsave nani. Eno panoqo ithulu kemi kümtsü no akütsü küngu nani. Timiqo ye kümtsü no msave nani. Panongu ye Alhou no kiu shiva keno lhe nani. Eno Alhou no kiu shive keno kümsü kutoju nani. Ampeu no kiu shikeno tipau ghenguno ami kuchomi kümtsü no alovi nani. Panongu no Alhou ijepe ngo nani. Timi kivimi kümtsü no pashekhe nani.